Kua 50 tau i te tīmatanga o te hīkoi mō te whenua i whanake mai rā i te hiku o te ika. Hei tohu i tēnei wā whakahirahira ka hīkoi anō ētahi i roto o Kaitaia me te mōhio iho ko te wiki hoki tēnei o te reo Māori. Nā reira, ko tā te hīkoi i te rā nei he whakanui i te hīkoi mō te whenua, i te whakarauoratanga mai o te reo Māori me te niwha o te mana motuhake. Kia whakanui i te rā o tō tātou reo Māori. Nō reira tēnā koutou. Ko te reo Māori e pāoro ana. Kia ora tātou me wā tātou tamariki mokopuna o ngā kura o te kāinga nei. Ki te Tiriti Matua o Kaitaia. Inanahi rā, 14 o Hepetema, ā, te huritau 50 tau o te hīkoi whenua. Ehara tēnei he kaupapa riririri, he kaupapa harihari. E whakanui ana ngā mea kua tūtuki kē e tātou. Maumahara ana te kaha o nā kaumātua kuia ki te whawhai mō tātou reo Māori, te iwi Māori, tikanga Māori katoa. Tērā taku mea harikoa tēnei rangi. Ā, te wairua hīkoi mō te whenua Māori e 50 tau ki muri, i takea mai te muri o te whenua te hiku o te ika nei. Tuatahi, hei maumaharatanga ki a rātou e tīmatangia ai te hīkoi mō te whenua, kia kaua te kāwanatanga e tāhae atu i te kotahi atu eka mai taua wā ki tēnei wā. Me te kaha Ā, kaha meinga atu o ngā iwi i runga i te hīkoi mō te whenua kia whakahokia mai ngā whenua. He mea nui tērā. Hoko tonu ana te kāwanatanga i ngā whenua ki ngā whairawa o tāwāhi, ā, hoi anō, e tika ana me mutu rā anō. He rā hei tōpū i ngā whānau ngākaunui ki te reo me ngā kaupapa Māori. Hari Wiki Reo Māori. Ōku wawata mō te reo, kia rongo whānuitia ki ngā toa, ki ngā wāhi katoa kia, kia, kia kaua te tamaiti Māori e noho mokemoke, i te mea ētahi wā he, he, he hīkoi mokemoke tēnei. E kore ia, tae noa atu ki te, ki te wā e matatau ana te katoa o Aotearoa ki tō tātou reo i te tuatahi, hara i te mea ko Māori anake, engari ko te katoa. Whakaturengia tētahi ture kia tīmatangia ai te whakahokia i ngā whenua Māori ki te iwi Māori. Mā mātou hei tiaki mō te katoa o Aotearoa. Kia kotahi rā te moana nui a Kiwa. E mana ai te kōrero Toitū te reo, toitū te whenua Māori, toitū te iwi Māori. Harata Brown, Te Karere.